saya Indriani Hamdani. Di dalam video ini saya berperan sebagai apoteker. Halo, nama saya Siti Fatma Deristasani. Saya di sini sebagai pasien. Selamat datang di Apoteker Selalu. Selamat siang Mbak. Saya dengan apoteker Indri, apoteker yang bertugas pada hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Siang Mbak, saya mau membeli obat. Saya sudah batuk dan flu selama 2 hari ini Mbak. Baik, sebelumnya ini dengan Mbak siapa dan umurnya berapa? Saya Dinda, umur saya 21 tahun Mbak. Apakah ada gejala lain seperti demam, sakit tenggorokan, dan juga pilek berat? Iya Mbak, hidung saya tuh tersumbat, kadang sakit tenggorokan tapi kayak tidak demam Mbak. Baik Mbak, apakah ada keluhan lain selain yang Mbak sebutkan tadi? Tidak ada Mbak. Baik, apakah Mbak sudah pergi ke dokter atau minum obat sebelumnya? Belum sih Mbak. Obatnya juga belum. Apakah batuknya berdahak atau kering? Batuk kering Mbak. Sebentar Mbak, saya berikan obatnya dulu ya. Baik Mbak. Ini obatnya saya rekomendasikan OBH Kombi Batuk dan Flu. Semoga bisa meredakan gejala yang Mbak rasakan. Nah, untuk efek sampingnya yaitu mengantuk Mbak. Jadi saya tidak menyarankan Mbak untuk berkendara mobil ataupun motor setelah meminum obat ini untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Baik Mbak, terus untuk penggunaan obatnya bagaimana ya Mbak? Nah, untuk penggunaan obat ini yaitu diminum 3 kali sehari 15 ml atau 1 sendok makan. Diminum setiap 8 jam pagi, siang, dan juga malam setelah makan ya Mbak. Baik Mbak, jika sudah sembuh apakah saya harus menghabiskan obat ini atau bagaimana Mbak? Nah, jika Mbak sudah sembuh, Mbak bisa menyimpan obat ini di suhu ruang, terhindar dari sinar matahari dan juga jangkauan anak-anak. Nah, untuk waktu penyimpanan obat ini yaitu 2 minggu setelah Mbak membuka atau meminum obat ini. Apakah penjelasan saya terkait informasi obat ini sudah jelas Mbak? Sudah Mbak. Baik, bisa minta tolong diulangi? Baik Mbak, obat yang saya dapatkan yaitu obat OBH Kombi, batuk dan flu sesuai gejala yang saya alami. Terus cara minumnya yaitu 3 kali sehari sebanyak 15 ml atau 1 sendok makan, diminum pagi, siang, malam selama 8 jam. Terus untuk cara penyimpanannya yaitu disimpan pada suhu ruang dan terhindar dari cahaya matahari dan jangkauan anak-anak. Baik Mbak, saya menyarankan Mbak untuk banyak minum air putih dan juga makan buah-buahan, dan juga Mbak harus mengurangi makanan berminyak untuk menghindari gejala yang Mbak sampaikan tadi. Nah, jika dalam waktu 3-5 hari tidak ada perbaikan atau timbul gejala seperti demam tinggi dan juga sesak nafas, Mbak bisa konsultasi ke dokter. Apakah masih ada yang ingin ditanyakan Mbak? Tidak ada Mbak, sudah cukup. Mbak, jika ada yang ingin Mbak tanyakan, Mbak bisa